Khawvel ropuina le mawina ni tam tak an liem zo ta. Nisienkhawm van mawina ṭhang thar ding zat bo hnun. A tharin a la mawi deu deu a chuan in hen tla. Senvon Local Board of Administration. Upa Narsavung mual a mi liemsan na chungthua program hmang dingin hi lai inritsakna an mi hlan a. Chu hun chu Parkunga inthoka hung thawkin kei khawm hi lai hmun hlu theia kei um leiin hmasan lawmthu ka lei hril naw a. Tukum hin Senvon-a Wesleyan Kohran mi pathum lu an hmangna niin ka hriet ta, ka la hung seng a. Senvon nupui dam papuihai in fel ka ti a, vawisun chu zuk inpak ka cheu e. Nakie khan a naupa inthokin thuhrilna ei ngaithlak a, vawisun hi lungngai ṭap le inruma hmang lovin hlim takin hmang ei tiu ti ka sunzawm ding a nih. Lawmum ka ti cheu a, hla sak khawm an hawi a. Thuhril zo tieng lem chu ngir suo ven la ka ring an chu ti. Kohran upa, Lalrama rawngbawltu berampu thina a ni leiin Lalpa thlarau zalen sien la ka nuom a. Chun vawi thum ka hung nan ta bawk a, kei khawm zuk inhril lang ka nuom a vawituk hin. A ṭhen a mi ngaina met hai bu fa ka ni ko theina ding ta khawm ning a ta. Ka tarpinu hi Senvon nunghak hmelṭha a ni ti hlak Biekmawi a na. Chalkailien a naunu kha. Ei hriet am naw? Chalkailien a naunu Biekmawi, Lal Biekmawi. Chalkailien, khuongbu thiem pa an ti niin ka hriet hlak. Kum a ni na pu ning a ti ka ring a nih. Chun Senvon hai hi mak pakhat kan nei bawk a, Mizoram-a kan veng a khin. Pu Thangkhamvel a naupa Lalringum kha nuhmei kan unau pahnina pakhatin a nei a, kan makpa ni bawk a. Senvon le hin inzawmna ruk tak chu ei lo nei zing a ni ka ti a. Chu ka zuk hrilna zar chun ka hung nawk hun lo inchang inla hme ding iem ni hawn thei ding khawm ka hawn thei hlak a nih. Ti kha, ei la zuk hril ni raw se ni. Bike-a hawn thei tawk chin kha maw. A bikin saṭawl hi ka duh a kei. Manta le sahro eng sung hin an hnik a. Lungrila in pai ka ring a. Vawisun khawm ei ṭin pha hin ka tarpinu Biakmawi sunghai khan in mi ko ka ring an che te in in hai hin. Zan tienga kir nawk ding ka na kha. Dar 3 vela kir hman tum ka ta. Kha khan iemani thil chawi ding um khawm a. Maw. Bengvar ding ka zuk hril cheu ni raw se ni. Le lungril takin khawsawt um khawm chu ka zuk ti a. Hi lai Senvon District bieltu pastor-a ka hung um hin, biel fanghai hung in hi local secretary-in a ni lei hin. Chairman-in a dam, local secretary-in a dam ei tlung hlak a lo na. Hi lai hin ei hung tlung lutna hlak khan a. Biel fanghai hung pha hi lai innghat pha, hi lai chung pha dam khan a lo ṭhung a. A chang thei rak naw a chu. Ṭhung hmuna inthawk khan pastor pa in chibai ti lo ti lawm lawm hlak tu khan a. Biel fang hung nawk pha chu. A re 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 ding ni ta awm tak a na ti dam ka zuk ngaituo ni chu. Khawsawt chu zuk um lawk khawp el a. Chuong tho chun nauhai le sung le kuohai khawm ei kuo a sawt ka ring a. Ana chu vawisun hin ei khawsawt ti le hin khawsawt khawm hi a chin tawk hriet a ṭha. Pathien hmel a hlina ding a ni chun khawsawt khawm hi Lalpan mi la tiem pek el sin la ti chu ka zuk nuom an chu ti. Thina ei ti hi hmel hriet an tak a. Tawn hriet thei khawm a ni naw a. Va tawnga va hriet chawp pei chi ni a, mi pahni pathum insunga nu le pa lo sun tawhai khawm an hriet thiem chuong naw a. A tuor dan khawm an thiem chuong naw a. Chuong a ni lei chun insung bik takin sung le kuohai kha. Ei pa, ei pu, ei u ngaia, ei lo ṭap hawm hawm a ni khawmin ei inhriet thiem a nih. Ṭap ei ti, vawisun bak chu ei ṭap ta dal thei a nih. Zinga la ṭap rawh ti inla khawmin ṭap nuom ta dal thei a ni maw. Vawisun na na chu ṭap ei ta. Ana chu ei ṭap a ni khawmin. Ama ngaina ngawr ngawr ni lo, van ngaina kha ṭhang sa sien la ti ka zuk nuom an chu ti. A fena ding kha thlir zing ei ti. Wesleyan kohran chun vawisun ni ang hi chik taka ngaituo chun lungngaia beidonga inrumelna ni a ni naw ni. Chuleiin invuina ding khawm hin zakuo duma invui nekin ringtuhai van ei kaina ni, chawimawi ei umna ni van Jerusalem ei lutna ni ni lei hin pastor hai khawmin thuomhnaw varin inthuom ei ta, thuomhnaw varin invui ei tiu ti kha lo rel an chu ti. Chu chun, nakie doctrine hril mi ti bawl an ti, doctrine a ni naw, zakuo naw ka hril. Zakuo ni ka hril. Chu chun an entir chu hi vawisuna Kristien ringtu thina hi lungngaina ni ni lovin lawmna ni ni chu ti. Dik taka hril chun damnaw ei sungkuoa umhai dam hi. Damnaw in kum 4 kum 5 enkawl ding ning la chu ei tlin naw vawng ding a na. Chuong laia Lalpan ei insunga thlak ram hma dama mi hang ṭhuoi pek hai dam kawng khan ngaituo chun lawm um lem an chu ti. Nakie ta, in neitupa ṭawng kha ṭha ka ti em ei, vawisun chu ka ṭawng huoi a nih. In neitu tiengin an ṭawng dan zirin sermon khawm hi hril dan ding chin tawk ei lo man thiem ve a. Va ngaia ka um lai voi khat chu mi thina ka lam le ka kuoma ṭhung pan. Ṭhung rawh, mi thina an lam ngai. An lo lam ngai lo kha ni ding a na. Kan tla rum ta khawp el a. Ana kha taka inthawk mi thina chu min lam man. Hei lam ka nuom a, mi ka en hlak an ti. A lam an um a. Ka hma sawisel ding. Maw. Min lam pha pha ka dek le, ka dek ve hlak a nih. Khan chu a lam hmasa tak kan naw lei khan. Iem a ti lau a ti, saw pa chu lau an naw, ka ti ve thei ka ding khan maw. Mithi in khawsawt ina khawmin, a in neituhai mipui pek hi, in mi ṭhangpui ve ni chu ti. A in nei A hmasan ei hmang dan ding hung tarlang ka tih. Conductor Lalthuoithang, Musical Secretary, Association Conference a na. Hun hawng ṭawngṭaina Pastor Lalremthang, a ni ding a nih. Chun parṭhi inhlanna, parṭhi inhlanna hin Ladies Commander hai, Lalṭanmawi, Lalringvar, Vengthar, Bunromawi, Bulveng, Rothi, Lailak, Lalhritzing, Lungtau Veng, an ni ding a nih. Parṭhi inhlan zoa hin hla pawl nei ning a ta, taka chun Lungawi Um, Vice Chair, Musical a mi in hung kei hui ding a nih. Hun khar ṭawngṭaina Pastor Joshua, AG a mi a ni ding a nih. Pangpung hai kha hmun hla deu meta ei lo um a nih le, hi lai hun ei hmang zung zung theina dingin mi lo nei pek inla lawm leng a tih. Le tuhin a hmasa takin hun ṭawngṭaina Pastor Lalremthang, hun hawng ṭawngṭaina ei hang ko ni sien ṭha tih. Pathien hma kun ṭawngṭai. Lalpa kan Pathien, hnuoi le van siemtu, vawisun hin kan rawngbawl chanpui Upa Darsavung a ruong inthla liem thei dinga hun thawveng taka le mi siem pek leiin i kuoma lawmthu kan hril che a. Lalpa, kohran program kan hmang zo a hi ei chawi en kan inzana le kan ngaizie entirnan tul tieng program kan la hei hmang ding a na. Vawisuna kan hun hmang ding hi Lalpa, nangin mi hmangpui la. Hi ruong chunga ṭhalaihaiin program an hmang hi i hming sukropuitu ni theina ding le hi kan program hin lusun sungkuohai hnemtu a ni theina dinga kan hun hmang ding iengkim i kuta inhlanin Sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan ngen che. Amen. Le, ma deu te pe ta. Dite program khela khan unaunu Lalnunhlimin i solo a kan upa inthla ka nuom a tia, a hun remchanga i hung hnaw lut zo ding ni sien, ama lo ding theina dingin. Le tuhin parṭhi inhlanna Ladies Commander te ngan thokin hun hang nei phawt ei tih. Le vawisun ni hin kan berampu Kan thlak hla zing lai Pathien thu le hla mi ṭhuoitu dinga kan thlak hla lai zingin hi Lalpan a kuoma chawl dinga a lo ṭhuoina thua a taksa ruonga mi chawimawi tlak Berampu ni ti kan hriet leiin hi pa thu hi ei chawi e, nunghak tlangval po po aiin kan hung kan lo. Le, tuhin hla pawla inthlana nei dingin tlangval Lungvar kha hung ṭhuoi hma dingin hung ko ni raw se. Le, chu program chu hun hung ti ei hung pan ta. Tuhin hun tawp ṭawngṭaina. Ṭawngṭaina hun tawpna mi nei pek dingin Pastor Joshua AG Tiengpanga mi ei hang ko ni sien chun ei chu program chu ei hmang zo ni raw se. Lo insiem ei tih. Lunginsietna le zangaina a sip kan Lalpa le kan Pathien, hmangaina kut ṭhuoina nangman mi suklang pekin, program ha a ni dan ang taka hmang sunzawm theia kan lo um leiin kan lawm a, i kuoma lawmthu kan hung hril che. Kan upa thina, i mihai thina, i mi thienghlim thina nangman i hriet zing a, i mihai hmangin i hung chawimawi leiin kan lawm a, i kuoma lawmthu kan hung hril che a nih. HYA tienga inthokin thei tawpin inpakna hlahai kan upa ruong kan hang inthla a. Inpakna hla kan insakhai malzai ni le, hla pawl ni le, kan hung sakhai nangman mal mi sawm pek a, rim inhnika mi lo pawm pek ding chein i lunginsiet ṭhangpuina ka hung ngen sa bawk che a nih. Hi HYA program kan pastor-in i kuta an hlan ang takin buoina le harsatna um lova hmang zo theia kan um tak leiin lawmum kan ti, lawmthu kan hung hril sa bawk che a nih. Kan hma tieng peia kut ṭhuoina ditum tak mi suklang pek ding chein, chu ngai chu hmangaia min tlantu kan Lalpa Isu hmingin lawmthu hrilin ka hung ngen ka hung hril che a nih. Amen. Mipuihai, mani um hmuna a remchang dan angin lo umin, ri lo hei indawi ei ta, ei unaupa vuina hun ser, hun tawite chau ei nei ding a na, chu hun chu ei hang ṭan ding a nih. Thessalonika thawn khatna, bung 4, chang 13 inthoka 18 chen hei tiem lang ka tih. Nisienlakhawm unauhai, midang beiseina hrim nei nawhai anga in lungngai nawna dingin a inhai chanchin in hriet naw ka nuom nawh. Isua a thi a, a tho nawk tah ti ei ring si chun, Isua in tahai chu Pathienin ama ruolin a hung ṭhuoi sang ngei a tih. Hi hi Lalpa thu in kuoma kan hril a nih. Eini Lalpa hung pha chena dama lo la um zinghai hin a in tahai chu lekhal naw tawp ei ti hi. Lalpa ngei chu khek ri le vantirko chunghnung tak rawl le Pathien tawtawrawt ri le vana inthokin a hung ṭum ding a ni si a. Chun Krista thi tahai chu tho hmasang an tih. Chu hnunga chun eini dama lo la um zinghai hi boruoka Lalpa tuok dingin annihai ruolin sum lai khin zuk lakin um ei tih. Chuongchun Lalpa kuoma kumkhuoin um ta ngei ei tih. Chuleiin hieng thu hi inthlamuongtu ro, Pathienin a thu kei tiem lang chu ei renga chanchin a thar mal mi sawm pek raw se. Tuta Bible chang inlar em em el ka tiem lang khan, vawisuna ei unaupa hi laia a ruong inzal meka um hi, hi lai hin a zal sawng naw ding a nih ti a hril chieng a. Chuongchun hi laia inzala um hi tho nawkna nia chun a taksa ṭawi thei, hmawn thei taksa hi van taksa inthuomin ropui takin a la kei tho ding a nih ti kha ei Bible-a chang dang danga hai eng en chun hmu theiin a um a. Hi Krista ei unaupa, unaupa Darsavung, kum 92 lai vel hi hnuoia hin hringnun lo hmang dingin Pathienin hringnun a lo phal pek a. Chuongchun iengkim thaw thei Pa Pathien chun ei unaupa Upa Darsavung a hringna chu lak a lo rem ti ta a. Krista zara tho nawkna ringna chu inhning loa chelin, chu nia ropui taka tho nawk dingin Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim ṭawngṭai ka tih. Taksa thina khela hma tienga beisei ding, tho nawkna hun, hun ropui beisei ding mi siem pektu Pa Pathien kuoma chun ropuina dam, chawimawina dam inkhumtirin um sien la. Vawisuna unaupa Darsavung a taksa ruong vui dinga hung po pohaiin hma tieng beisei ding in nei a nih ti in hriet a. Hi hnuoi taksa ṭawiral thei, thi thei el chau ni loa, thonawkna taksa le van taksa inthuoma in la um ding a nih ti in hriet chieng a. Chu ding le inthua hringnun in hmang pei theina dingin Pa Pathien hmangaina, Naupa Isu Krista lunginsietna, Thlarau Thienghlim pawlna le keihruoina chu in renga chunga um raw se. Tel tel khan khum la. Mi lo lak puk a.